Les forgerons pouvaient-ils facilement réparer les épées cassées? En réalité, c'est totalement faux. Pourtant, on voit ça partout dans les films. Le grand forgeron capable de réparer une épée cassée comme s'il recollait simplement 2 morceaux de bois. Cette représentation est non seulement fausse, mais elle dévalorise grandement l'art complexe de la forge d'épée. Une épée n'est pas un objet quelconque que l'on peut simplement réparer. La forge d'une épée est un processus délicat qui implique la bonne température et la bonne technique. Un vrai forgeron sait qu'une épée cassée perd l'intégralité de sa structure. La ressouder, c'est risquer qu'elle se brise à nouveau. En fait, lorsqu'une épée était cassée, on préférait forger une nouvelle épée que la réparer. Alors oubliez ces scènes où un guerrier ramasse sa précieuse épée brisée et la confie au forgeron local pour une réparation express. Ton épée sur forgedesguerriers.com.